Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 11 mac, 2025. Alhamdulillah, añárar Rohingya National Education Board or torfóttu 21 tarík kemfor mazé sairgán training center gorá giyé, yiánor detail, fura detail ore zani loiyum. Onor Play Store or mazé sinnogán loibolla sai diya. Mashallah, alhamdulillah. Añár sinno óilde, añár nam Muhammad Kubaib. Añí Arkanor Mondur Uttor Zima Hali Songla Barat. Ar ere kembar mazé táki Rohingya National Education Board or matahate añí zai ere aijja alhamdulillah training di. One ziba aijja training do ziya, iba honnán tulí cúru goijjó? Horkot 500 foijjonto soillé, mani ofor foijjonto soillé. Te aijja oforor baade aiyóre ei tela honnot estemal goijjum, harbai honnot estemal goijjum, tana honnot dile kiyór abas ódde, asakin honnot dile kiyór abas ódde, yián añára alhamdulillah aijja forok goijjí. Ei mashallah, añárar báiyainde zará training loiyé, tará yó beca beci kúci óiye, mashallah, aijja training fai. Yián hon kemfor training center or nam, yián ekkená zana dile gom óibo. Añárar Koumiyar board ottu center asé de sairgán training center, e mottor mazé. Ér bútore yián óilde kembaror ziyán niki Darul Aman madrasar mazé center asé yián. Ei sóuan kembottú mastor ókkol Rohingya fannar training loibolla buli aiccé. Attendance mutabek, mani házira goijjé de mutabek prai 560 zon foijjonto aiccé. Dui ekzon uzur ai no fare, kintu beggín házir óiye, alhamdulillah. Yián dekí añárattú beci kúci lage. Toi ei training gólare de asé mumikká zaire añárar koum de aró torki óibo de yián añára acá gorí. Añár nam óilde Abdullah, añár bafor nam óilde Ali Johar. Añí táki de Camp 11, Block 51 or mazé. Ére ekká de añárar school asé, school or nam óilde New Garden Basic Education Private School. Ei school gánor mazé añí Rohingya teacher hísabe fonná forai. Ar ére añárar Camp 12 or mazé ekkán training center asé. Training center híyanor mazé training dui dine ya beci bar, beci bar duwá training din kayem goijjé. Dui dine mazé añí házir óiyi, házir ói kessú ciz ére añí hásil gorí faijjí. Age añí tura mura Rohingya fonná ókkol lekí zaintam, fori zaintam, clear báfe no zaintam. Ya kessú kaida, kaida ókkolore kengori leké ar fuaindore kengori forai, ummodin añáre training diye cúndor gorí. Mashallah, añára cúndor gorí híinore cíki loi faijjí. Camp 6 or ziyán training center asé, yiánor mazé hon torikale training de yiánore dahá zaibo. Ó bani zendilla cúrur mazé lekíye, endilla gorí lekíyore thúñça diya, ín dóile thúñça ibá yé añárattú hoówan cis tuwaiyan saiyóre. Thúñça ibá yé noóile thúñça ibá ma noóile añárattú nahon diya foribó de. Hoówan óiye de? Diyan. 3 lombor mazé noóile ifot diya foribó de. Noóile ifot diya foribó. Hoówan cis tuwa de. Thúñça ibá yé añárattú sairgán cis tuwa. Thúñça ibá yé sairgán cis no tuwa fa. Aijja training óibo de mut mut gorí asé, kaida kitab mazé zin kaida ókkol asé, ei cissanore tará asé zana. Aijja zin training dibo de itará hon, iín ki mastor ókkol naki foróinna fuain ókkol? Ar ére cúdu ki board or mastor ókkol asé de naki baáror manúic ó asé? Iín de asé beggún Koumi Fannar board or under e mastor gorí de iín no. Baáttu yó zetará kaida aba, ba kaida kitab asé, ibá zane. Ítara ére asé, kintu baáttu mastor ókkol aiccé, alhamdulillah. Añára center or lugur baade zetará asé, tará yó de kaida, kintu training loibolla buli aiccé tará. Iín de asé ar fuain suain no, zetará fonná fora, ítara kene fuaindore de asé aró saf gorí buzái faribó. E training ibá loibolla aiccé de mastor ókkol aiccé. Onor 5 lombor sual óilde ze, onor aijja training goródde ére hodún mastor ókkol asé de yián? Ji, aijjar training or mazé alhamdulillah ei 50 zon hañsáhañsí aiccé, 40 zonor uore. Yián óilde añárar Rohingya Koumi Fannar board or yián Acer school goijjé yián. Yián or mazé tin camp or ustad ókkol joma óiye. Camp 8 or, camp 9 or, camp 10 or. 6 nombor sual óibo de ze, one training goródde ibár mazé diya, training ibáttu mastor ókkole noiya ki ki cíki faribó de yián one acá goró ze? Ji, alhamdulillah, añára beci boro acá loiyóre training ibá gorír. Ér bútore añára hás gorí ustad ókkolottú, teacher ókkolottú zin age komi accíl, búl accíl, golot accíl, ar lekáforar mazé niso accíl, iínoré saf goríyore lekí fori faribó de, yiánoré añára acá rakír. Ze training ibá hottún foijjonto, ho gónta foijjonto goráiba de? Ei añára 11ta baze cúru goijjí, incállah ei 4 baze céc óibo de. Mazé 1 gónta asé nastalla, yáto ar nomaz dua foribálla bóliyore cúti raká giyé. Alhamdulillah, añárar Rohingya National Education Board or torfóttun zedún mastor ókkol Koumi Fannar board or asé ar bairor asé, hítarare dhoilla goríyore lekáfora gorí faribán hoiyóre uggwá training or organize goijjé, híba de asé aijja 2 nombor din. Yar agor beci bák din uggwá soli giyé training, aijja de asé 2 nombor din. Norom mikká ma gorí théla aiyé. E tomar lam ma ki diya foribo? Harba diya foribo. Tóile ki óiye yá? Gula. Ba. Ba. Sakin endilla. Kintu awaz mane?